הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת כתובות דף נ"א ביי די הייליגע משנה. זאגט די הייליגע משנה לא כתב לה כתובה, ער האט איר נישט געשריבן קיין כתובה ביי די חתונה, און וואס טוט זיך שפעטער אז מען גט זיך? באקומט זי עפעס געלט אדער נישט? איז זאגט די משנה א פשטות אויב איז געווען א בתולה בשעת די חתונה באקומט זי גובה טוט זי איינמאנען מאתים, און אויב איז זי געווען בשעת די חתונה אן אלמנה, זי איז שוין געווען חתונה געהאט מיט איינעם, איז זי איינקאסירט זי מנה. איי די מאן האט דאך נישט געשריבן קיין כתובה ביי די חתונה, ס'האט נישט צו טון, מפני שהוא תנאי בית דין, ס'איז א תנאי בית דין אז מ'האט חתונה דארף מען געבן פאר בתולה מאתים און פאר אלמנה מנה. הא? וואס הייסט ס'מעג לעבן אן א כתובה? פארקערט ס'איז געווען ס'איז געווען מקומות די קען זיין היינט איז אזוי די הלכה מ'דארף האבן א כתובה א שטר כתובה אבער ס'איז געווען מקומות בימי חזל וואס מ'האט בכלל נישט געשריבן קיין כתובה ווייל דאס איז ס'האט נישט צו טון צו דו שרייבסט גייסט מיט דעם פעיפער צו נישט. נאך מער, לאמיר זען וואס טוט זיך כתב לה, ער פארשרייבט איר ביי די חתונה א שדה וואס איז שווה מנה, אויב איך גט דיך אדער איך שטארב, עסטו איינקאסירן די שטיק לאנד, די עיקער, אבער ס'איז נישט קיין מאתים. די חכמים האבן מתקן געווען פאר א, פאר מ'האט חתונה מיט א בתולה מאתים. כתב לה שדך שווה מנה תחת מאתים זוז. אויך ולא כתב האט נישט אריינגעשריבן אין די כתובה כל נכסים דאית לי אלע מיינע פארמעגנס וואס איך האב, אחראין לכתובתיך. איז אויכעט חייב. קענסט נישט גיין נאכדעם קומען זאגן איך האב נאר די פעלד איך האב דיר געגעבן דעם פעלד. ס'איז א תנאי בית דין אז מ'האט חתונה דארף מען איז מען זיך מחייב מאתים מיט א בתולה אלמנה מנה, און אז דו האסט נישט, איז דא אחריות, מ'וועט גיין איינקאסירן זאכן וואס דו האסט שוין. נאר איינע פון די זאכן וואס די חכמים האבן מתקן געווען תנאי כתובה, אז די מאן דארף זיך פארענען מיט זיין ווייב אויב מ'האט איר געפאנגען. וואס טוט זיך לא כתב לה, מ'האט נישט אריינגעשריבן די שורה, די ליין, אם תשתבאי אויב מ'וועט דיך פאנגען, אפרקינך וועל איך דיך אויסלייזן. ואותבינך לי לאינתו, איך וועל דיך צוריק נעמען פאר א ווייב, אזוי איז דאך די הלכה אז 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 א אידישע פרוי א ישראלית וואס איז נישט קיין כהן איז מותר צוריק אהיים צו גיין צו די מאן, אפילו גוים האבן איר געפאנגען, איך קען מורא האבן אפשר אפשר איז געווען ברצון. אויב א פרוי וויל טוהן א עבירה ווערט זי אסור פאר איר מאן. אויב זי איז געצווינגען מעג זי אהיים גיין צו איר מאן, אבער אויב די מאן איז א כהן, דאס איז שוין א העכערע שטאפל ביי אידישע קינדער, מער קדושה, איז אפילו ס'איז געווען געצווינגען, קענען זיי אויך נישט אהיים גיין, סאו דאס איז דער חילוק די לשון. לאמיר זאגן ער האט נישט געשריבן מיט די כתובה אם תשתבאי אפרקינך ואותבינך לי לאינתו, אדער ביי א כהנת איז דאך נישט שייך ואותבינך לך לאינתו איך וועל דיך צוריק אהיים נעמען פאר מיין פאר מיין ווייב, ביי כהנת איז שרייבט מען די כתובה ואהדרינך למדינתיך, איך וועל זיך פארענען מיט דיר ביז איך ברענג דיך אהיים צוריק צו דיין מדינה צו דיין טאטן. מיר קענסטו נישט יעצט גיין זאגן אז לאמיר זאגן מ'האט געפאנגען דיין ווייב דארפסטו נישט גיין זיך פארענען ווייל ס'שטייט נישט די ליין אין די כתובה. ס'איז א תנאי בית דין, חייב. דו דארפסט דיך פארענען מיט איר, איר אויסלייזן פון פון די גוים, און אויב איז זי א ישראלית אהיימברענגען צו דיר. אז דו ווילסט דיך נאכדעם גט'ן קענסט דיך נאכדעם גט'ן אבער קודם מוז זי אנקומען צו דיר אהיים, און אויב איז א כהנת צו איר טאטע. אבער ס'איז דא יא א חילוק צווישן אויב מ'האט איר געפאנגען אדער אויב זי פילט נישט גוט, ווייל אין די כתובה שטייט מען אויך, לאמיר זאגן נשבית, חייב לפדותה. ואם אמר הרי גיטה וכתובתה, איך וויל איר נישט צוריק נעמען. איך געב איר איר גט, איך געב איר איר כתובה, איך וויל ותפדה את עצמה, זאל זיך אליינס אויס. וויפיל קאסט מיר א גט? וויפיל קאסט א גט ביי א בית דין? 200 דאלער? ניין א גט, נישט כתובה. וואס קאסט א גט? לאמיר זאגן ס'קאסט טויזענט דאלער א גט, די רבנים מיט די און די כתובה. וואס דרייסיג טויזענט דאלער? א גט פאר א פרוי? דרייסיג טויזענט דאלער? און לאמיר זאגן אויסלייזן די פרוי קאסט פופציג טויזענט דאלער. א מענטש מאכט אפ, א גוטן טאג, דו האסט דיין כתובה, דו האסט דיין גט, דו האסט דרייסיג טויזנט דאלער, אינו רשאי. לייג דיך אליינס אויס, קענסט נישט, דאס ווען מען האט חתונה נעמט זיך דאס אונטער, אבער לקתה, לאמיר זאגן זי פירט נישט גוט, גייט זי באקומען א מחלה, אייבערשטער זאל אפהיטן, איז חייב לרפאותה, אבער אויב זאגט ער הרי גיטה וכתובתה תרפא את עצמה, דא האסט איר גט, איר כתובה, זאל זיך אליינס גיין נעמען treatments, איז רשאי, ווייל א מענטש איז נישט מחויב צו גיין שפייזן זיין גרושה, א מענטש איז נישט מחויב. מיר זעהן די גמרא, אז קודם ווער איז די תנא פון די משנה, מני ווער איז די תנא פון די משנה, ווער איז די תנא פון די משנה וואס האלט אז מען דארף געבן א כתובה אפילו מען האט עס נישט געשריבן, אפילו מען האט עס נישט געשריבן ר' מאיר היא דאמר כל הפוחת לבתולה ממאתים, אויב איינער נעמט געבט ווייניגער פאר א בתולה פון מאתים, ואלמנה אלמנה הרי זו בעילת זנות, טאר מען מיט איר נישט וואוינען. ווייל דאי רבי יהודה אויב וועסטו מיר וועלן זאגן אז די משנה איז רבי יהודה איז דא א קשיא. וויאזוי שטימט די משנה? רבי יהודה זאגט דאך רצה כותב לבתולה שטר של מאתים והיא זי שרייבט צוריק כותבת איז קיבלתי ממך מנה אפילו זי האט נאר אפילו זי האט נאר אפילו זי האט נישט באקומען די מנה אבער לאמיר זאגן זי איז מוחל אדער לאלמנה מנה והיא כותבת קיבלתי ממך חמישים זוז זעה איך דאך פון דא אז רבי יהודה האלט אז וואס? זאגט רש"י, וואס? אז מ'קען געבן ווייניגער, זאגט רש"י אפילו לא נתקבלה, ולר' מאיר אין יכולין לכבודו תחתיו, און מתניתין נמי דקתני לא כתב לה כתובה גובה כתובתה שלימה קא סלקא דעתך אפילו מחלה. די זאך דא איז דאך אפילו מחלה, אזוי האב איך פארשטאנען די משנה יעצט אין די הוה אמינא. נישט שייך אפילו מוחל צו זיין. א בתולה מוז גיין 200 און אלמנה מוז גיין מנה. איז לכאורה די משנה ר' מאיר. לכאורה די משנה ר' מאיר, אבער שטימט דאך נישט די סיפא, אימא סיפא. שטייט כתב לה שדה שוה מנה תחת מאתים זוז ולא כתב לה כל הנכסים ניטלו אחריהן לכתובתיך, מיט דעם אלעם איז חייב פארוואס האט ער נייע בית דין? אז וואס די תנא פון די משנה האלט, די תנא פון די משנה האלט אז א כתובה איז דא אחריות אפילו מען האט עס נישט אריינגעשריבן. איז לכאורה דאס דאך אתיא לרבי יהודה, ווייל ער האלט אחריות אויב מען האט נישט געשריבן די ווארט אחריות אין א שטר, טעות סופר היא. ס'איז א טעות סופר. און אפילו דו האסט א שטר, לאמיר זאגן דו קומסט צו מיר מיט א שטר, מנשה, אז איך בין דיר שולדיג מיליאן דאלער, ס'שטייט נישט אין דעם אז איך נעם אחריות. גייסטו אטאמאטיש צו אלע מיינע לקוחות און דו ביסט גובה פון זיי. נו, ווייל דאי ר' מאיר האמר אחריות לאו טעות סופר היא. אויב האט מען פארגעסן אחריות, אויב שטייט נישט אין אחריות זאג איך נישט אז ס'איז א פארגעסענע זאך. כ'זאג מ'האט די דיעל איז געווען א לכתחילה'דיגע דיעל, איך פארקויף דיר עפעס אזוי אויף די שווארצע מארקעט, איך פארקויף דיר עפעס אבער איך קען דיך נישט נאכדעם. יא? ווי זעה איך ס'איז דתנן ס'שטייט א משנה אין מסכת בבא מציעא מצא שטרי חוב. מ'טרעפט, איינער האט געטראפן א שטר חוב, שטייט אויף דעם יאסי שולדיג פאר מושי 100,000 דאלער. אבער מ'ווייסט נישט פון וועם די שטר איז אראפגעפאלן. ס'קען זיין אז ער האט דיך שוין באצאלט די געלט. און דו האסט אים שוין צוריק געגעבן די שטר, און ער האט עס פארלוירן, און ס'קען זיין אז דו ביסט אים נאך שולדיג געלט און די שטר איז פון דיר אראפגעפאלן. איז די הלכה אזוי, דף נ"א עמוד ב', אם יש בהן אחריות נכסים, אויב שטייט אין די שטר אז אויב דו באצאלסט נישט קען ער גיין פון די לקוחות ער קען גיין צונעמען, איז די הלכה לא יחזיר, מען געבט נישט צוריק די שטר, מען צורייסט דעם שטר, ווייל שבית דין נפרעין מהן, א שטר מיט אחריות. איינער איינער האלט מיר דא אדער סתם? איך קען לערנען פאר מיר אליינס, הערשי. איז די הלכה מיט א שטר מיט אחריות? הערשי. אז דו האסט געבארגט פאר יאר 100,000 דאלער פון איינעם, און ס'שטייט אינעווענדיג אז אויב איך באצאל דיר נישט, איך נעם אחריות, און מ'נעמט צו דיין הויז, און אויב האסטו פארקויפט דיין הויז פאר א צווייטן יעצט, גייט מען צו יענעם און ס'איז א. סאו ס'קען זיין עטס האטס געמאכט א קנינה. ווייסט וואס א קנינה? הא? א שווינדל. דו ביסט שולדיג פאר מנחם א האלב מיליאן דאלער. יא? און. געשריבן א שטר, א מינוט. כ'הער נישט. אה, ס'איז נישט נישט קיין עכטע מעשה. נישט קיין עכטע מעשה. מ'האט געמאכט א, מ'האט געמאכט א, מ'האט געמאכט א, און עטס שמועסט זיך אפ צוזאמען אז מ'וועט גיין איינקאסירן לאמיר זאגן, לאמיר זאגן ער האט פארקויפט פאר א צווייטן עפעס, און דו וועסט גיין טענה'ן קוק ער איז מיר שולדיג געלט, מ'וועט עס צוריק נעמען פון יענעם, און נאכדעם וועט זיך מאכן חצי חצי. איז די הלכה לא יחזיר מהן שבית דין נפרעין מהן. אין בהן אחריות נכסים, יחזיר ווייל שאין בית דין נפרעין מהן, נישטא קיין חשש פון א שווינדל. דברי ר' מאיר, וחכמים אומרים, אחד זה ואחד זה, סיי א שטר מיט אחריות סיי א שטר אן אחריות לא יחזיר, שבית דין נפרעין מהן. איז על כל פנים וואס זעה איך פון דא איז רישא. מיר וועלן זאגן די אנפאנג פון די משנה אז אפילו א פרוי איז מוחל א כתובה קען מען נישט מוחל זיין, דאס מוז דאך אויסקומען אויך ווי ר' מאיר. און וסיפא אז אויב עס שטייט נישט קיין אחריות נכסים, און מיט דעם אלעם איז א טעות סופר, איך זאג אז מען האט עס פארגעסן, און מען קען נאך אלץ גיין, דאס איז רבי יהודה, קען מען זאגן א האלבע משנה קומט אויס ווי אים און א האלבע משנה ווי אים, גמרא וכי תימא אז מיר וועלן זאגן כולה ר' מאיר היא, איז דא א חילוק פון ושאני ליה לר' מאיר בין כתובה לשטרא, און דאס וואס שטייט אין די סיפא אז אפילו מען האט נישט געשריבן קיין אחריות, מיט דעם אלעם איז מען חייב, ווייל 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 ר' מאיר וועט אויכעט מודה זיין ביי א כתובה אז א תנאי בית דין. נאר ביי א שטר חוב האלט ער נישט אזוי מי שאני ליה האלט דען ר' מאיר איז דא א חילוק פון א כתובה לשטר שטרות? והתניא האבן מיר געלערנט חמשה פינף מיני חובות גובין מן המחוררין קען מען נאר איינקאסירן פון פון נכסים וואס דו האסט נאכנישט פארקויפט, נכסים, לאנד וואס דו זיצסט נאך אויף דעם. מ'קען נישט גיין צו לקוחות ואלו הן פירות, לאמיר זאגן איינער האט פארקויפט פאר איינעם א פעלד, עס איז בכלל נישט געווען זיין פעלד, יעקב משה, דו פארקויפסט מיר די וויליאמסבורג ברידזש, און איך האב דיר פארקויפט, דו פארקויפסט מיך א פעלד, און איך גיי ווי א נאר און איך און איך אקער און איך זיי און איך האב איינגעפלאנצט דא א גאנצע פעלד תבואה, שפעטער קומט צו דער איד פון מירון און זאגט איך פארשטיי נישט וואס דא גייט פאר דא, דאס איז דאך מיין פעלד, איז די הלכה איז אזוי, יעצט קומסטו צוריק צו, יעצט גיי איך צוריק צו דיר, וואס האט מיר פארקויפט יענעמ'ס פעלד, איז די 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 געלט פאר די פעלד אליין, קען איך גיין נעמען פון דיינע נכסים משועבדים אויכעט, אבער די פירות. קען איך נאר נעמען פון נכסים בני חורין. וואס איז דא? מנשה. סאו פינף זאכן נעמט מען נאר פון המחוררין. אויב איינער וויל צוריק נעמען פירות. די זעלבע זאך איז שבח, שבח פירות די זעלבע זאך, לאמיר זאגן עס איז שוין געווען איינגעפלאנצט דארט, און דו פארקויפסט מיך יענעמ'ס פעלד מיט פירות און איך מאך עס נאר בעסער. יעצט קומט יענער צוריק ער ווארפט מיך ארויס פון דא. איז די געלט וואס איך האב געצאלט פארן גוף הפעלד. דאס נעם איך פון משועבד פון דיינע משועבדים. אבער שבח פירות איז אויך נאר מן המחוררין. אדער המקבל עליו לזון את בן אשתו ובת אשתו. א מענטש איז זיך נעמט זיך אונטער ביי די חתונה ער גייט אויסהאלטן די ווייב'ס קינדער. זאגט רש"י אף הוא אין גובה מן המשועבדים לפי שאין קצובים ואין כתובים. יעצט די פערדע זאך, א שטר חוב שאין בו אחריות, און א כתובת אשה שאין בה אחריות. איז מאן שמעת ליה דאמר אחריות לאו טעות סופר היא, ווער איז בכלל די שיטה וואס האלט אז אויב ס'שטייט נישט קיין אחריות איז דאך עס א זאך וואס מ'האט עס מיט כוונה ארויסגענומען? ר' מאיר! און מיט דעם אלעם האסטו דא אויסגערעכנט איינע פון די זאכן כתובת אשה. סאו ווער די משנה? ס'באדערט דיך ווער די משנה איז? איבעית אימא דו ווילסט זאגט די גמרא ר' מאיר איבעית אימא רבי יהודה איבעית אימא רבי יהודה איך קען זאגן אז די גאנצע משנה איז רבי יהודה דאס וואס שטייט אין די אנפאנג משנה אז א פרוי מען מוז געבן פאר א מיידל מאתים און פאר אלמנה מנה איז נישט פשט אז די פרוי רבי יהודה האלט דאך קלאר אז די פרוי קען מוחל זיין התם כתבה ליה התקבלתי אויב איז טאקע מוחל בפירוש. איז טאקע גוט, פשוט, הכא, האסט נישט גוט געלערנט פשט אין די משנה, הכא, די משנה רעדט זיך דא, לא כתבה ליה התקבלתי, איז אויב די פרוי זאגט נישט התקבלתי, די פרוי שרייט איך האב נישט מוחל געווען, און ס'איז נישט דא געשריבן קיין כתובה, דארף מען איר געבן מאתים פאר פאר בתולים. איבעית אימא ר' מאיר מאי חייב דקתני, וואס שטייט אין די סיפא פון די משנה אז אויב מען האט אויסגעלאזט אחריות איז חייב, נישט מנכסים משועבדים, חייב מן המחוררים. זייער שיין, מ'הייבט אן א פרישע גמרא. ס'איז געשטאנען אין די משנה אויב מ'האט פארגעסן אריינצולייגן די שורה אין די כתובה, אז אויב מ'וועט דיך פאנגען וועל איך דיך אויסלייזן. און איך וועל דיך צוריק נעמען פאר א ווייב. וואס איז די הלכה? ווער דא? פרעג, פארציילט די גמרא, אמר אבוה דשמואל, די טאטע פון שמואל האט אזוי געזאגט, אשת ישראל שנאנסה, א אשת ישראל וואס מען האט באצווינגען, אסורה לבעלה, טאר נישט צוריק אהיים גיין צו איר מאן, ווייל חיישינן, קען זיין די אנפאנג איז טאקע געווען געצווינגען, אבער אינמיטן האט זי שוין אויכעט געוואלט, שמא תחילתה באונס וסופה ברצון. הערט עטס א הלכה? טאטע פון שמואל זאגט אז מען צווינגט א פרוי א אשת ישראל קען זי נישט צוריק גיין ווייל ס'קען זיין אז ס'איז געווארן ברצון אינמיטן. פרעגט די גמרא איתיביה רב, האט רב געפרעגט א קשיא צו די טאטע פון שמואל פון אונזער משנה. אין די משנה שטייט אם תשתבאי, אויב מען וועט דיך פאנגען, אפרקינך וועל איך דיך אויסלייזן ואותבינך לי לאינתו, איך וועל דיך צוריק נעמען פאר א ווייב. איך פארשטיי נישט, וואס האסטו נישט מורא אז אפשר אינמיטן איז געווארן ברצון? אישתיק, האט דער טאטע פון שמואל נישט געהאט וואס צו ענטפערן. קרי רב עליה דאבוה דשמואל, האט ער געזאגט די פסוק פון איוב, שרים עצרו במילין, וכף ישימו לפיהם, גרויסע מענטשן לייגן די הענט אויף זייער מויל, זיי האבן נישט וואס צו ענטפערן. פרעגט די גמרא מאי אית ליה למימר, וואס איז טאקע דא צו ענטפערן? זאגט די גמרא זייער פשוט, ס'איז בכלל נישט קיין קשיא, בשבויה הקילו, דא רעדט מען נישט פון ווען מען זעהט איינעם טון עבירה, צוויי עדים קומען און זאגן איך האב געזעהן א פרוי טוט עבירה מיט איינעם באצווינגען, קומט די טאטע פון שמואל זאגן זי קען נישט אהיים גיין צוריק, ווייל ס'קען זיין אינמיטן איז געווארן ברצון, אבער אז מ'האט געפאנגען, געפאנגען איז דאך אויך א, געפאנגען איז דאך נישט קיין זיכערע זאך אז מ'האט געטון אן עבירה, איז שבויה הקילו. נו פרעגט די גמרא ולאבוה דשמואל, דעמאלטס אונס דשריא רחמנא, דאס וואס די תורה זאגט ביי אונס אז מען מעג אהיים גיין איז דאך היכי משכחת לה. יא די פסוקים וואס זאגן אז אז ס'איז געווען געצווינגען. וואס? כ'הער נישט. וואס בשבויה? שבויה איז דאך נישט קיין זאך וואס מען זעט. וואס? אונס באצווינגען, היכי משכחת לה, כגון דקאמרי עדים שצווחו מתחילה ועד סוף, עדים קומען און זאגן זיי האבן געזען ס'איז געווען געצווינגען פון אנהייב ביזן סוף, זי שרייט א גאנצע צייט איך וויל נישט. ופליגא דרבא, ווייל רבא האלט, אונז פסק'ן מיר ווי רבא, רבא האלט, כל שתחילתו באונס וסוף ברצון, אפילו היא אומרת, אויב א מענטש, דו צווינגסט א מענטש צו טון אן עבירה, דו גייסט יום כיפור צו איינעם, שטופסט אים אריין אין מויל א סלייס קאקאש קעיק, איך וויל נישט, אבער ס'האט זיך הנאה, ס'הייסט ס'עסט זיך, וועסט מיר גיין זאגן אז כ'האב געטון אן עבירה? אז ס'הייבט זיך אן ברא אז ס'הייבט זיך אן באונס, אז ס'קומט א א איינער באצווינגט א פרוי צו טון אן עבירה, איז אפילו אינמיטן ס'הייבט אן צו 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 וועלן די עבירה, דאס איז דאך שוין נישט דאס איז שוין איך בין שוין נישט בעל הבית אויף דעם. דאס אינעווענדיג, כל שתחילתו באונס וסוף ברצון אפילו היא אומרת, נישט אז אפילו זי זאגט רופט זיך אן אינמיטן לאזטס אפ, ס'גוט. אפילו עטס ווילטס מיך נישט קומען ראטעווען, אפילו ווען ער וואלט מיך ווען נישט געקומען באצווינגען וואלט איך אים געגאנגען זיך פארדינגען, אפילו היא אומרת הניחו לי שאלמלא נזקק לה היא שוכרתה. מותרת, מעג זי צוריק אהיים גיין צו איר מאן, אזוי פסק'נט מען, מאי טעמא? יצר הלבשה, ס'הייסט אויכעט א אונס, זאגט רש"י, וגם זה עונה ווייל שבתחילת בעילה שהיא באונס, הלבישה הבועל יצר, איז שוין, ס'איז שוין נישט אין זיין הענט. א מורא'דיגע התחזקות דאס פאר א מענטש, א מענטש וואס איז אריינגעשלעפט אין נישט גוטע זאכן, מיינט נישט אז איך בין נישט גוט, יצר הלבשה, די יצר הרע האט מיך האט מיך שוין האט מיך שוין אריינגענומען, תניא כוותיה דרבא שטייט בפירוש אין די תורה ביי די פרשה פון סוטה והיא לא נתפשה, זי איז נישט באצווינגען, דעמאלטס איז אסורה לבעלה, הא נתפשה מותרת, וואס איז די והיא? וואס די מיעוט? ויש לך אחרת שאף על פי שלא נתפשה, ס'איז דא אמאל א פאל א פרוי וואס איז נישט באצווינגען, זי וויל עס טון, און מיט דעם אלעם איז זי נישט אסורה, מותרת לבעלה, ואיזו זו, כל שתחילתה באונס וסופה ברצון, תניא אידך והיא לא נתפשה, דווקא ווען זי איז נישט באצווינגען, דעמאלטס אסורה, הא נתפשה מותרת, און וואס די והיא? מרדכי אהרן וואס די והיא? אז יש לך אחרת שאף על פי שנתפשה אסורה ואיזו זו אשת כהן. א דריטע פשט, אמר רב יהודה אמר שמואל משום רבי ישמעאל והיא לא נתפשה אסורה, דווקא ווען זי איז נישט באצווינגען איז זי אסור פאר די מאן, הא נתפשה מותרת, און וואס די והיא? ויש לך אחרת שאף על פי שלא נתפשה מותרת ואיזו זו שקידשיה קידושי טעות, אויב ס'איז געווען קידושי טעות, אז מ'מאכט א תנאי אין די קידושין, יא? מ'נעמט זיך אויס מיט די מאן בשעת די קידושין, איך בין נאר דיין, איך בין נאר דיין ווייב, בתנאי איך ווייס נישט וואס דו פארסט אויף אומאן, בתנאי דו פאלגסט די רבי, אז אפילו זי קומט שוין מיט א קינד אויף די אקסל, אפילו בנה מורכב על כתיפה, זי האט שוין א שטוב מיט קינדער, קען זי נאכדעם זאגן ממאנת והולכת לו דארף נישט קיין גט, ווייל דו האסט נישט מקיים געווען די תנאי איז בטל געווארן די קידושין למפרע, ממילא קומט אויס, כפרה דאס איז די והיא. אמר רב יהודה, הני, נאך א הלכה, הני נשי דגנבי גנבי, גנבים זענען געגאנגען זיי האבן גע'גנב'עט פרויען, שריין לגורייהו מעגן צוריק אהיים גיין צו די מענער, ווייל איך זאג אז עס איז אלעס געווען ב מתחרן באונס, אפילו זיי האבן געטון עבירה מיט די פרויען, איז געווען באונס, אמרי ליה רבנן לרב יהודה. וקא ממטו לנהמא, מען זעט דאך די פרויען אז זיי אז זיי אז זיי מאכן דאך פרישטאג פאר די רויבער, זיי מאכן דאך ברויט און זיי מאכן דאך חלות פאר זיי, איז דאך זעט מען עס אז ס'איז יא ברצון, ענטפערט ער מחמת בשורה, זיי האבן מורא פשוט מ'וועט זיי הרג'נען, אויב זיי זאלן זיך נישט צושטעלן, זיי זאלן נישט צושטעלן עסן מ'וועט זיי הרג'נען, פרעגט ער והא קא משלחי לאיגורי, זיי גרייטן דאך אן, זיי גרייטן אן די פיילן פאר די רויבער, זיי גרייטן אן זיי מאכן זיי מאכן די פיילן, זאגט ער מחמת יראה. אזוי ווי די אידן האבן געטון פאר די פאר די פאר די נאציס, מחמת יראה, נאר מ'האט געארבעט פאר זיי, מחמת יראה מיינט עס איך וויל דא זיין, אבער ודאי, פירט די גמרא אויס ודאי אשבקינהו ואזלו מנפשייהו, אז די רויבער זאגן יעצט קענסט אהיים גיין און זיי ווילן דארט ווייטער בלייבן, דעמאלטס איז יא אסורין. נאך איין גמרא מ'לערנט תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט שבויי מלכות, ווען די רעגירונג פארכאפט, נישט די רעגירונג, כ'זאג נישט גוט, שבויי מלכות, דער קעניג. זאגט רש"י נשים ששבה המלך לתשמיש, דער קעניג פארכאפט פרויען צו טוהן צו צו וואוינען מיט זיי, הרי הן כשבויין האבן זיי נאך אלץ הלכה ווי א שבויה, אז דער מאן איז זיך מחויב צו פארען און אויסצולייזן און אהיים צו גיין, מען קען ווייטער זיין גנובי ליסטות, אויב רויבערס האבן גע'גנב'עט די ווייב, אינן כשבויין, זאג איך אז ס'איז אסורות לבעליהן, ווייל גנובי ליסטות, דאס איז שוין. דאס איז שוין, מ'וועט שוין זען די גמרא שוין זאגן, פרעגט די גמרא והתניא איפכא, סאו האבן מיר זיך געלערנט פארקערט אז ווען דער קעניג פארכאפט דעמאלטס איז עס ברצון, און ווען דער רויבער פארכאפט דעמאלטס איז עס באונס, פרעגט די גמרא מלכות אמלכות לא קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא, הא די ערשטע ברייתא וואס האלט אז אויב דער מלך פארכאפט א פרוי מעג די פרוי נאכדעם אהיים גיין צו די מאן, דאס איז מלכות אחשורוש, זאגט רש"י מלכות אחשורוש הן כשבויין לפי שמלך גדול הוא, ער איז זייער א גרויסער קעניג, און ויודעת די פרוי ווייסט שלא ישאנה, אז צום סוף וועט ער מיך סייווי נישט נעמען פאר א ווייב, במילא ובעילתה איז באונס. הא די צווייטע ברייתא וואס זאגט אז אויב א מלך פארכאפט א פרוי איז זי אסור במלכות בן נצר, בן נצר זאגט רש"י איז געווען א ליסטים היה ולכד עיירות האט איינגענומען שטעטעלעך ומלך עליהן, א גאטונג וואס איז געווען אין רוסלאנד די אלע יארן די נידריגע נידריגע מענטשן האבן גענומען נישט קיין נישט קיין מלכות'דיגע קינדער. נידריגע מענטשן, זיי האבן פארכאפט די רעגירונג און געווארן און געווארן גרויסע דיקטאטורן. איז דאס איז יא דאס איז יא אסור פארוואס? ווייל די פרוי מאכט א חשבון מסתם וועט ער בלייבן מיט מיך פאר א פאר א מערידזש ממילא ווערט עס שוין ברצון. און ליסטות אליסטות ווייטער לא קשיא. די ברייתא וואו שטייט אז ס'איז אסור ווען א ליסט פארכאפט דאס איז בן נצר, ווייל איך האב מורא אז זי מאכט אפ אז ער גייט מיך סיי ווי סיי האלטן, במילא מנחם כ'הער נישט, איז זי אסור, פארוואס? ווייל כ'האב אז זי מאכט זיך חשבון זי בלייבט מאכט זי ווערט עס ברצון. און הא בליסטים די זעלבע, פרעגט די גמרא בן נצר התם קרי ליה איינמאל רופט אים אן קעניג והכא קרי ליה ליסטים, זאגט ער אים אין ס'ווענדט זיך ווי ער שטייט, ווען ער שטייט נעבן אחשורוש ליסטים הוא, ווייל קעגן אחשורוש איז ער א רויבער, גבי ליסטים דעלמא סתם א גנב, איז ער שוין א גאנצע קנאקער איז ער א מלך הוא, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. נעכטן זענען אריבערגעקומען דא די חדר פון קרית יואל. דאס איז איינער פון די מלמדים, און זיי האבן געבעטן דער ראש ישיבה זאל טיילן תהלים, סא מ'הייבט אן תהלים, כ'בין ארויס פון התפעלות, כ'האב אנגעהאט א בוק צו ברענגען דא, כ'האב עס געלאזט אויבן, כ'וויל עס ווייזן פאר די מלמדים, א בוק וואס זיי, וואס מ'האט געזינגען, די קינדער האבן געזינגען דא ניגונים, אזוי אריינצולייגן דעם אייבערשטן, אזוי אריינצולייגן, זיי נעמען אלע קינדערישע זאכן, און נישט מען זאגט מען זאל עס נישט זאגן, מען מאכט פון דעם אייבערשטער, למשל ס'איז דא א קינדערישע זאך, אלף בית, יא, מען זאגט די אלף בית, פ צ ק ר ש ס ת און ת', ווייטער, נישט וועגן א קינד, איז פארגעסן, פ צ ק ר ש ס ת און ת', לייג דיך אראפ און שלאף, ניין קענסט נישט די גראם פון די קינד, וואס הייסט? אין פאפא האט מען דאס נישט געזאגט? די דיינע קינדער קומען נישט אהיים מיט די גראם? קען זיין ס'איז א סאטמארע גראם, איך איך אלס קינד אלע קינדער מ'קען נישט אפילו דא די קינדער אויבן אויף מיינע קינדער זאגן זיי אלף בית ק ש ס ת און ת' לייג דיך אראפ און שלאף יא? און און זיי דרוקן עס נאך און זיי די מלמדים דא דרוקן נאך אריין די דזשאוק אין די אין די אין די אין די חומש שיעור. ק ש ס ת און ת' וועק דיך אויף פון שלאף און הייב אן רעדן צו די אייבערשטער. וואס דארף ער בלייבן מיט ס ש ס ת און ת' לייג דיך אראפ און שלאף. דו קענסט אים דאך אריינלייגן עפעס א גוטע גראם, זאל אפילו נישט כאפן אז דאס דער מלמד האט עס געמאכט. אזוי פארשפילטערהייט, שין, סין, תיו און תיו, וועק דיך אויף פון שלאף און הייב אן רעדן צו די אייבערשטער. נאכדעם ביי די קמץ א', קמץ א', קען נישט די ניגון, קמץ א', א, בית, ב, קמץ ד', דא, דא איז די אייבערשטער, קמץ, חיריק א', אי, חיריק ב', ווי, ווי איז די אייבערשטער, דא, דא. אזוי די גאנצע, יעדע מאל די קינד האט דאך נישט, וויל דאך נישט סתם זאגן די אלף בית, ער זוכט דאך ווי ער קען מאכן די גראם, ווי, די, אוי, מאכט פון דעם אמונה. זיי דרוקן עס דאך אריין. דאך א תמימות'דיגע מלמדים, די קרית יואל'ע מלמדים. יא, די גאנצע שטורעם תמימות. אזוי, ווי, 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 ווי איז די אייבערשטער דא? נאכדעם די מאכן זיי א ניגון פון די אלע, אקעי דאס איז אויך א גוטע ניגון, כ'האב א, כ'האב א מזוזה'לע. כ'האב א מזוזה'לע אויף מיין טיר ווען איך גיי אריבער. די אייבישטער איז דא, די אייבישטער איז דא, ווי איז די אייבישטער, ווי איז די אייבישטער, איבעראל, איבעראל, מען קען אים נישט זען, מען קען אים נישט זען, אבער ער איז דא, זיי, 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 אמונה, פלעין, נאכאמאל, די אייבישטער איז דא, די אייבישטער איז דארט, אזוי, כ'בין ממש ארויס פון די כלים פון דעם, ארויס פון די כלים פון דעם. ווען דו ברענגסט א כיתה צו פארהערן אדער צו מאכן, ווען מען רופט א מלמד א מנהל צו פארהערן אין כיתה, די די קינדער, די גרענד עלטערע קינדער מיינען אז מען פארהערט זיי. כ'ווייס נישט שוין אמאל געזען א חומש סעודה אין די וועלט, די מלמדים ציטערן, מען וועט נאך זאגן אויף זיי זיי קענען נישט זיי קענען נישט דיסציפלינען, די קליינע קינדער קומען קומען אריין ווי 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 סאלדאטן. מען רירט זיך נישט ווייל דער מלמד, ווייל דאס איז די, דאס איז דאך טאקע די זאך. דו זעסט א כיתה מיט א מלמד, זעסטו שוין וואס דער מלמד פארקויפט זיי. פארשטייסט וואס איך מיין ארויסצוברענגען מנשה? אונזערע חומש סעודות איז מלא טעם. האט נישט קיין הענט, ס'האט נישט קיין פיס. האסט געזען אונזער חומש סעודה? ביסט געווארן פארשעמט פון דיין שווער? יא? דיין שווער האט דיך געזאגט ס'איז עפעס נישט קיין חדר? ווי איז דאס? דאס איז מיין חיות. נחמן וואקט ארויף מיט די קינדער, קינדער דרייען זיך ארום, נאטירליך, נאטירליך, ס'איז גוט. איך בין נישט אינטערעסירט צו זען מיין קינד שטייט און רירט זיך נישט פאר צוויי שעה און ער מארשירט, ס'איז ביי מיר בכלל נישט אינטערעסאנט. בכלל נישט אינטערעסאנט. וועסט נעמען מיינע קינדער וועסט אים אוועקשטעלן אזא אזא. א מארדזש ער וואקט אריין, ס'איז מיר גוט, לייג אים ארויף, ויקרא און ער האט גע'חלומ'ט, מיר דאס זייער גוט, מיר דאס זייער גוט. סאו נעכטן האב איך געזען די די מצב מיט די קינדער די מלמדים בין איך ארויס פון די כלים. מלמדים ווערן נישט נערוועז אז די קינדער גייען אראפ פון די בענקל ארויף אויף די בענקל, מלמד זוכט נישט יעצט אז דער. ס'גוט, מ'זיצט, מ'זינגט, מ'שרייט אייבישטער, מ'שרייט אמונה, מ'שרייט די הייליגע אלף בית. יעצט קומט זייער וויכטיגע וואכן פאר די מלמדים, ווייל די יאר תשרי האבן מיר כמעט נישט קיין טעג ווען מ'גייט קענען לערנען מיט די הייליגע קינדער. וועסט קוקן אויף די לוח וועסטו זען אז ס'איז קוים דא טעג צו גיין חדר, ס'איז קוים דא טעג צו ארבעטן. אויב דו דארפסט הייערן א ארבעטער זאלסטו אים הייערן נאך תשרי. ווייל ס'איז שבת, זונטאג איז ערב יום טוב, מאנטאג איז יום טוב, דינסטאג איז מוצאי יום טוב, און ווייטער ערב יום טוב. ס'גאנץ, ס'קומט אויס א גאנצע חודש איז כמעט נישטא קיין חדר. בפרט אז מ'פארט נאך אויף אומאן. איז ווען וועסטו אריינלייגן די קינדער די זאך פון די ד' מינים, די זאך פון שופר, די זאך פון. דארף מען שוין אנהייבן יעצט, נאך דא צוויי וואכן. יעצט האבן מיר נאך דא אפאר טעג יעצט די זומער חדר, זונטאג כי תצא. מוזן צומאכן די חדר פאר צוויי טעג, ווייל אנישט קען איך נישט גיין ווייטער צום טיש, כ'ווייס דאך נישט ווער ס'איז דא זומער, זאג איך שוין פרייטאג און זונטאג, פרייטאג קומענדיגע וואך וועט נישט זיין קיין חדר, אזוי וויל איך נישט מבטל זיין חדר, ס'איז א שווערע זאך צו מבטל זיין, אבער. אסאך משפחות זענען דאך נאר דא זומער. פרייטאג איז נישט דא קיין חדר און זונטאג איז נישט דא קיין חדר. מאנטאג הייבט מען אן צוריק חדר. אונז טוישט מען נישט, אונז טוישט מען נישט די חדרים פאר די כיתות. אזוי פירן מיר זיך אונז. אונז הייבן מיר אן די נייע יאר מיט די קינדער נאך סוכות. וויאזוי מאכט מען ביי ענק נאך סוכות? אה, ווייל ביי די גוי'אישע וועלט הייבט זיך אן סעפטעמבער, הייבט זיך אן די יאר פון סקול. סאו די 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 מיידלעך הייבט מען אן טאקע אן סעפטעמבער, ס'איז דאך די גאנצע סקול דאך א נישט קיין, ס'קומט דאך פון די גוים. סאו די מיידלעך הייבט מען אן פון סעפטעמבער. און די יונגלעך הייבן מיר אן פון נאך סוכות טוישט מען די כיתות. קומענדיגע וואך וועט נישט זיין פרייטאג און זונטאג קיין קיין חדר. בלייבט איבער צוויי וואכן ביז אומאן. לערנען מיט די קינדער דארף מען אריינלייגן שופר, דארף מען אריינלייגן אלעס, די גאנצע מטה אפרים, די גאנצע מטה אפרים פאר קינדער, די הלכות פון שופר, די שיינקייט פון יום טוב, די זיסקייט פון יום טוב. וואס קינדער הערן ביי עלטערן דאס ווערט ביי זיי געשמאק. עלטערן, מען גייט פארן אויף א טריפ, מען גייט פארן אויף א טריפ, א טריפ בעצם איז דאך א פאנישמענט. דו זאלסט מיך טראגן אויף א טריפ? האסט מיך האסט מיך גע'קנס'עט. נאר וואס דען? מען גייט פארן אויף א טריפ, מען גייט פארן אויף א טריפ, מען גייט פארן אויף א טריפ. ער ווייסט, ער איז אליינס מסופק די קינד, וואס איז די, מען פארט אויף א טריפ, מען פארט אויף א טריפ, ס'איז מורא'דיג, מען פארט שעות, און גארנישט, מען שטופט זיך, מען קומט און מען פארט און מען ברעכט און מען שלאפט נישט און מען עסט נישט, גארנישט, מען פארט אויף א טריפ. וואס איז די זאך פון א טריפ? וואס איז די זאך פון א טריפ? מען גייט האבן דארט צען מינוט פאן, סאו יעצט פארן א גאנצע טאג און עס כאפן פעטשן, עס ווערן נאושעס און טרעפיק און פארקינג און נישט עסן, האט מען געפארן אויף א טריפ. שטעל דיך פאר א קינד הערט אלץ ס'קומט ראש השנה, ס'קומט יום כיפור, ס'גייט קומען סוכות, און נאכאמאל, מ'איז אזוי פרייליך, ס'קומט סוכות, ס'איז אזוי פרייליך, ס'איז אזוי געשמאק צו שלאפן אין די סוכה, ס'איז אזוי קאוזי, ס'איז אזוי, ס'איז געווען מיין גאנצע זאך, איך זאל שלאפן אין די סוכה, וואס נאך דארף מען טון? וואס נאך דארף מען טון? ס'איז א. וויאזוי הייסט עס נו? קעמפינג? ס'הייסט. ס'איז א. נו וואס איז די ווערטער? ספארט. ס'איז א. ס'איז א נאך א זאך אין לעבן וואס מ'קען, וויאזוי הייסט עס אזוי א. עקספיריענס א. א טריל? א מענטש גייט פארן אויף א בארג ערגעץ אין א מדבר, גייט זיך טרעפן מיט שלענג מיט עלעפאנטן, ס'איז א זאך וואס, נאך א זאך אין לעבן. מ'גייט ארויס אינדרויסן, ס'איז אביסל טשילי ביינאכט, עס איז א מחיה. מ'שלאפט אין די סוכה. די אייבערשטער איז דא מיט אלע אושפיזין, מיט אלע געסט, דו לייגסט עס אראפ פאר דעם קינד, נישט אזוי ווי, אה, כ'וויל נישט גיין אין די סוכה, כ'וויל נישט גיין אין די סוכה. אונז נעמען אריין די פיצקעלע, נישט די גאר קליינע, צריך לאמו נאך נישט, אבער קליינע קינדער. אויב דו האסט אויב האסטו א שטוב מיט יונגלעך, אונז האבן נישט קיין פלאץ פאר בעטס לייגן מיר ארויס פאומס, האסט אמאל געווען מיט די ראש ישיבה מ'לייגט אויס די פאומס? נאך די סעודה? ס'טוט זיך, דאכענעס, קישענעס. שוין די קינדער ווארטן אויף דעם. און די טאכטער פרעגט אויך צו זי מעג אויכעט. וואס טאר איך נישט ווייל איך בין א מיידל? נישט די יונגל שרייט וואס בין איך א יונגל וואלט איך קענען זיין א מיידל שלאפן געהעריג אינעווענדיג. די טאכטער פרעגט וואס קען אפשר קען איך אויכעט זיין? אקעי קום אויכעט אריין. לייג עס אריין לייג עס אריין פאר זיי עקסייטעד. מאך עס געשמאק. אפשר זיין אין חדר ניין אזייגער, איך קען נישט. מ'קען נישט דא בלייבן, אבער מ'דארף זיין אין חדר ניין אזייגער, אנישט סטאפ איך די גאנצע שיעור. ס'איז ניין אזייגער. אקעי מיר גייען לערנען אביסל, ברענג מיר מיין תיקונים, מיין משניות, מיין חומש, נישט מיין, א חומש.